kita mancing belut bosku malam ini sama Pak Dalil. Semoga dapat rezeki. Cepot bosku, kejauhan tapi boyo leh. Asem raketok leh. Lumayan Dapat belut. Wih menungsoni. Oh dicolel. Keplek nih di sini. Penak mancing itu. Rezeki malam ini bosku. Dapat belut. Masya Allah. Alhamdulillah dapat. Kita lanjut lagi cari strike yang kedua.